valmistume meie tänase päeva viimase autasestamine vabakavast. Ja esikoha vabakavas saavutas Sofia Škirina, võimisklubist Talump. Teine koht Laura Latva, võimisklubist Rütmika. Kolmas koht Nora Saar, võimisklubist Janika. Aitäh, tüdrukud! Ja autostume ka kurikakava. Ja esikohad seal saavutas Laura Latva võimisklubist Rütmika. Teine koht Lissandra Toom võimisklubist Rütmika. Ja kolmas koht Alisa Tšaika tip-top võimisklubist. Rengasõhkavas esikohas saavutas Sofia Škirina võimisklubist Alump. Teine koht Brita Kommusaar Tartu võimisklubist Iiva. Ja kolmas koht Roberte Annette Annuk võimisklubist Diiva. Aga vabandan, rõngasõkavas kolmanda koha saavutas Maria Mõis. Maria Mölts, vabandust, võimisklubist Janika. Väga palume vabandust. Veel kordan rõngasõkava esikolmik. Esimene koht Sofia Škirina võimisklubist Alump. Teine koht Brita Kommusaar Tartu võimisklubist Diiva. Ja kolmas koht Maria Mölts võimisklubist Janika. Kalli tüdrukud, palun väga vabandust mitmevõistluse. Ma veel ei rääkinud mitmevõistluse kohta. Aga te juba seisete mitmevõistluses seal, Pielistalis. Nii,
mitme võistluse võitja . Sofia Škirina , võimlemisklubist Talü . Teine koht , Laura Ladva , võimlemisklubist Rütmika . Kolmas koht , Maria Möls , võimlemisklubist Janika . Neljas koht , Nora Saar , võimlemisklubist Janika . Viies koht , Priita Kommusaar , Tartu võimlemisklubist Diva . ja kuues koht , Rihanna Laht , Tartu võimlemisklubist Diva . Palun , четвертое , пятое место , Saar , Nora , Janika , Kommusaar , Priita , Diva . Четвертое , пятое место . Шестое место – Лахт, Роберта, Арианна, Дива, Тарту. Купуя скохт, экзекьюшн, хинна яркие, Риана, Лахт, Тарту и мискло без Дива. Palju-palju õnne kõikidele. See viimase hinnetega on meil on natukene segadust läks, siis palun väga vabandust. Ja tänaseks on teil võistlused lõpetanud. Edu teile ja kõige head kõikidele pealtvaatajatele.